Lakanai 28 ni hordi boro Biyanta debbarma ni bike kemajaka belai ke krimasinsa haika tai warma sinsa ke kokma kasih ke Golaghati Dayaram para Amchaio khoroksa taku Biyanta debbarma ni pulsar bike hordi boro ke sikorok bai khukjak mani tabse jora bin o bike no maya ko ata hasni lukurong no bo kok kusarka jara nugui tongnai kisa sahot dikningai bini bike ni color ka kosomni silver color pulsar 125 je nugui tongnai rok salna bagai manjai tongni choya kari sini mampli hambai jotono no ang tini tese video makhlakya ani o video khaimani reason wngkha ani go tini hor thanayo ani bike kamai thangka ang thik onukamang tono ang bike kunungya asuk dini 2 bosor wngkha ang an bike kunungya nga o tabo asuk balugui toni se kamaya tabo tangi kamaka sabjana se kera mana ka saibaliya angka ani o go bike number to DR0 7G ke 4774 bike number ta ke color ke silver color abo bos kamamani saimeya ama tini phungachiri basainai ni bike le sa hani singise apu saimalayo ke o bike baram le hinga arkri le hinga nai phainai le lock se sobaija o lock arse pura sobai kibka bor ta khojan sobai ke bono bai sari gichabo khanaya sari ko lock armo o bike ni lock ta mono o lock arno ke orang khel kalang borok okay bike kirkha talang thanga yang ani nok Golaghati ke thangpai kete borok